Idemo na stadion, kupimo semenke, popili smo piva jedno 4-5 limenke, poneli zastavu na ogradu da metnemo i jučeranje novine da prostremo da sednemo. Utakmica kreće, odmah nastavika, to ti je kad futbol gleda kuka i motika, linijski sudija obavezno se uplaši. Mali, na koju stranu teru ovi naši? Trenaž na terena, sve ruke i džombe, kida su radnali bre sa nuklearne bombe. Ovaj jedan u plompe sede pored mene, drnja se na sudiju, psuje i seme i plene. Kad odjednom neka gužva u 16 terac, Centriši radiši! lopta pada u 5 terac, Draganče oplete, pogodi stativu, nalete Milanče pa je natrsi u njivu, a mi tučemo po pivu, gledamo smeju riju, štoperi polutka hoće da se pobiju, sudija razdvaja, daje žuti kartone, tad više niko ne misli na bonton. Alo bre ti ćelavi, ti klempavi, znamo ko si. Ole, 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 ole. Svaki put kada se igra ova naša Betonliga, za rezultat baš nas briga, a sudiju navodi ga. Igra se po selima, tu po regionu, glavni cilj nam je da se plasiramo u zonu, a ekipu imamo sve sami talenti, il mladi koroste, il stariji od legendi. Ovaj mali kažu opasan potencijal, da sa prerađeno ulje maže diferencijal, a ovaj drugi do njega opasan je borac, ne zovu ga džabeci Dragiša Kostolovac. U navali imamo ras nego u getere, kad trče ko da na leđa nose šifoljere, imaju dve leve noge inkomotke, zapinju na špit, prošutiraju vrljotke. Nadoknada vremena, bliži se kraju meč, kontranapad čuje se Mini skreč! povuče, zalome i sevnu poput baklje, skinu paučinu s gola pogodi u raklje. Celo selo na stadion kusu i repato, deru se Uvari magare dok je u blato! idemo u zonu, preuzimamo tron, ajmo svi u glas za ligu beton. Ova naša generacija igra ko reprezentacija, vredi ko da je inflacija, mutni ko kanalizacija. Ajmo sad svi ološi, svi pijani, samo ko si. Ole, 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 ole. Svaki put kada se igra ova naša Betonliga, za rezultat baš nas briga, a sudiju navodi ga. Svaki put kada se igra ova naša Betonliga, za rezultat baš nas briga, a sudiju navodi ga. Novih igrača vraći, pola će očumiti noge utorak. Pola. Rođi! Tako! Ajde, ajde, ajde! Bravo, bravo, bravo! Gazi!
Prostor ispred njih pokri, ispred njih. Tako, tu. Pero Ilija, iza. Bravo, Adami! Završi! Hej! Ljubi! Hej! Ajmo, brate, Ljubo. Prati. Postavi se! Brzo! Ilija! Dobro, dobro. Ajmo, Slavko! Slavko, šta je bio? Kad pokažeš koru, pokažeš u koru. Aut, znaš. Sad ona nije pokazala dobro koru, pa ovo već koru. Već koru je. Joj, Tomči. Može, Joli. Još, Ljubo. Ovo je. Ajmo, Pero! Pero! Riješi odatle Milorada, pomeri na sredinu terena Milorada i polako. Nije to. Idemo nazad, ej, ajmo nazad. Ovo je. Uzemo još to. Gledaj u sredinu terena, Mađo! Nikoliću! Hej! Hej!
Lijep to. Nije daj. Ništa pokazao. Ujo! Lijep to. Pa daj, do loptu, bre! Mora da pokaže. Pazi na odbijenu! Hej! Evo, Ilija! Ujo! Suda! Mitroviću! Gori! Unutra, u sredinu uđi! Sve znaju više. Zađi malo! Jedni i drugi put se morala Izlaša, Pero! Pero! Izlaša! Stoj se! Sjedi ovdje slobodno sa ovim Pero! šnikom ovdje. Igra, sveža! Sjedi, gledaj, nema problema. Postavi se brže! Slavko! Daj da me odigraju tu, Slavko! Da me odigra! Gledaj! Nađi igrača! Morat ćemo megafon tamo. Druga! Zadene! Zadene! Viktorija, gdje stojiš? Ne znam da li uopšte. Napred! Zadene! Igrača! Adame, izađi malo! Adame! Krug! Mitroviću! Unutra! Tako je, bravo, Ej! bravo. Da smo bili! Zajedno sad samo loptu. Unutra još! Pomeri se! Izađi! Pero, Ilija! Leva noga, leva noga. Čeko! Jović, šta?
Nisam vidio, bio sam iza gola, ali nije, udržavao je. Nije bio. Nego sam išao da im kažem, radi gol. Ona pokaže kao da je gol. Kaže se gol. Mogu na ovom reći u da. Zeka visi,
rekao. Menjaj! Miljane, promijeni stranu, Tomke, imaš prostora, promijeni stranu, nemojte se gušiti tu. Ali je suviše sebičan, a nikoga ne prati da... Ne idi nazad, Jevko! Ne idi nazad, škole! Ilija! Ti normalan daj mu loptu u noge, bre! Bože, ti sačuvaj sa kloni deteta. Aj polako! Dođi polako! Bolje i tako nego... Igraj, Danilo! Guraj! Jović je... Ne znam, oni se dogovaraju. Evo naša je. Uzmi Vlač, naša, bravo. Igraj, nije svirao ništa niko. Mladene! Igrača uzmi, ne čuvaj vazduh!
Kad skače, kad da. Jedan, Ja? ne mogu stvoriti se. Verovatno ne mogu da... Misle da odigra. Vidiš, slobodan, tamo sam. Pa daj i ti, ne? Ne znam, nisam. Nema veze. Tu je glavni sudija, on treba, ako je ona pogriješi. Mijenjaj ga! Mijenjaj, tako je! Alo, mijenjaj, baci loptu unutra, imaš ti igrači, ej!
strane! Ja se stavi ruku na igraju, bre! Slija na pijaci! Mladene, ispucana lopta, Mladene. Ne uđi u stopinu, samo te lopte može doći. Milane, uđi unutra. Što nije tražio? Ne, što izvodi, dužan je da kaže sve. Da, mora tražiti. Kad ne traži njegov... Odmah iz kontra mogu biti gol, svi da? Zato ja odmah stanem ispod lopte. Evo go. Sam, kao... Uf. Kako još ima? Ne znam koliko se dogovorio. Ma mlađe, ne znam gdje gleda.
O, tako je mlađe, dobro je. Dobro. Liniju, samo uz liniju da ne izgube. Igraj, ništa nije. Bravo, mlad. Bravo. Na loptu, mlađo, ne da bežiš od loptu. Dobro, gotovo, ajde, juri ga bre. Tako je. Ajde, Lazar, češ što povući bre. Lazare, loptu, nemoj čekati. Ajde bre. Furej bre. Bravo. Dobro. Izašla je napad. Ajde, igra, ajde predaj. Nema veze. Juri ga, ruši ga bre. Lazo! Boškinja! Grače, pasta. Naša. Bliže, Andrija! A, jebej, treba vam sad vreme. Duga, bre! Dobro je ispao. Prostor lopta, Radiću! Još! Pero! Bravo! Gera je krut. Dođi kole, bravo! Mirije, bre! Ne, to je pred. Pa dobro, na stranu, nije u sredinu. Igraj! Sam, ne igre se. Znači, možeš primiti, odmah si trebao u trenutku primije, pa onda. Moraš je primiti. Ajde. Ode po uzbini u loptu, ljudi. Golmane. Uglješa.
Koji? On odbroji i više. Vladi, prije njema, ovdje. Samo nema veze, ne brinu. Samo nazad nema veze. Ma ništa nema ovdje, pa ovaj je bezobrazan. Ali baš zato što je ne može sami. Offside! A tako, podigni ruku. Vuče! Vidite televiziji? Pusti je, Zeko, za njom. Bravo. Ajde Joviću, eto ti sad. Polako Radiću, polako Radiću. Ne tako blizu, kako da ti baci aut, to je neispravno. Beži ovo, trči da ovo bre, baci. Pobjeda, baci Boga, beži Zeko, beži bre, samo za njegu. Radi se, imam i ne.
Može, evo je, ajmo se. Pero, golman! Ma da! Prati ga do kraja, bravo mlad. Vidi ovo kako izrada. A Kole, desna noga, Kole! Kole! A desna noga ubaci, sine! Šta hoćeš ti, bre, ej! Baci loptu, bre! Ovaj tu. Kole, aj se zamijeni sa Dačom. Dačo, dođi na centralu, Kole idi levo. Crveni uvijek moraju do svog kola. Danilo, podigni loptu, Danilo! Pokupi je! Marko, ajmo, Jekto! Vas trojica, daj pojačaj malo i dođi vam! Alo! Dođi vam! Sva trojica! Može promjena. Ljubo, dođi vam. Koji broj ulazi? 14 izlazi. Ja ne znam, to je druga broj. 9. Pa ne znam šta.
Još, bravo Slavko, bravo. Namjesti, zubi. Igraj tu sektor. Gazi sad! Bravo, mali, bravo! Još, šira. Ajde Slavko. Pokolek! Šta se hvataš za glavu, bre, ej! Ja sam mislio da će ono da... Ruka! Dačo! Danilo! Dobre. Ajmo, šutiramo, ej! Leva noga, ajmo Kostiću, ajde! Ajmo gore, crveni, ej! Samo strane drugi. Roki! Roki! Leti slobodno! I oni su na kameri! Dobro, to je malo i trema. Dačo! Uđi unutra! Uđi unutra, Dačo! Sudija, izmena, sudija! Kole! Dođi, Kole! Dačo! Vrati se na levo! Desna strana, desna noga, slobodno. Tako. Ajmo gore, ej! Gazi ga, mali, gazi ga! Jača! Kreni zubi, kreni zubi, kreni zubi!
Miljane! Nemoj se puno puštati unutra, ostani nazad, okej. Ja mu ne bi sviru, baš zato što je sebičan. Trpi onda. Dole! Dole! Mlađe kao Gdje je izmena? Mlađe. Dole! Alatić, Živković. 13-10. Gazi napred! Gazi ga! Gazi! Jače je. Roki, ajde namestimo da damo, Roki! Pero ne beži od lopte. Kupar! Miljane! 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 Okej, samo mi slušaj. Nemoj me gledati, samo mi slušaj. Znači, nemoj mnogo da se zavlačiš što više boje. Okej? Zubi! Drug! Dobro. Jedna lopta je dole otišla. Nema potrebe tu, idi sad Stefan iza leđa, Viki! Je to? Dođi, nemoj se zamarati više, nek igraju uspari kratko malo. Okej? Halo? Nemoj ići više, ostani. Halo? Ostani. Igraju super. Znaš što vi ne umijete za opšte, uvijek je neko nazad i ovim paži onda nikad nije. Uvijek je neko nazad. Dačo! Oj! Gdje si? Pazi, Roki! Evo ti gdje si? Tako, desno! Dođi! Roki! Dođi! Dođi! Ma da. Mozak na paši ostavi. Hajde! Tako je. Bravo. Ej, ti pričaš neko. Bravo, Lazo, bravo, odlično. Tako je, evo je sad. Može. Bravo. Dobro, dobro. Bravo, lepo. Bravo.
Prođi, Stupar, desna sama, prođi, desna sama, ej! Prođi! Tako, još! Kako nazad uđi mu tijelo, bre? Bog te mango. Anko, Mazda će ne odigrati. Mladene, pazi tamo kao drugi sa tiju. Opet Jefto desno, Jefto. Zubi nije toliko, Stupar nije toliko desno, ciljam centralu. Evo je Stupar. Dođi da se... Pa ne može imati ovo sve kad si ovaj znam, Offside, Alata! Offside, pusti ga sam! Roki, aj onda da uđeš ti da dobiješ na drugo. Uđi Roki sad, ej! Lizeći. Ovaj je već prošao. Dobro, nećeš tamo dalje, Pedro. Ne trebaš tamo. Neće promeniti odluku, ej! Da vi glumite, bre! Pazi tu levo, Dačo! Levo, Dačo! Evo je! Aj sam! Vršće! Zameni se sa Zubcem. Uđi sad tu na centralu.
centru. Da li se ovi dobro izmenjuje? Ko je dao gol? Dobro, hvala. 0-2. Na loptu bre, šta gledaj? On stoji i čeka da mu dođe loptu. Neka, treba ga ovo baciti. Kakav
utakmica i jedan koji je to? Možeš tako da ulaziš. Koji je broj dao? Ne, ne!
Nisam šito, ali ispod ima lepa. Ne, ova ne lepa. Da, ali ispod. Bravo Gošo, bravo Gošo. Pa nije uvatio. Ne znam je li divno. Bravo, lijep centar su ti, vidiš? Što pada nego putuje 2 dana. Jača! Ti za njim ne da je čeka, jebem joj. Ajde, juri ga bre! Ko je bre? Bravo, prijatelj. Ajde,
Bravo, Goš. Bravo, Goš. Bravo, sudija. Pusti telo. Pusti loptu. Loptu, oprema, nemoj da nešto ostane. Naša generacija igra ko reprezentacija, vredi ko da je inflacija, mutni ko kanalizacija. Ajmo sad svi ološi, svi pijani, samo ko si. Ole, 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 ole. Svaki put kada se igra ova naša betonliga, za rezultat baš nas briga, a sudiju svi navodi ga. Svaki put kada se igra ova naša betonliga, za rezultat baš nas briga, a sudiju svi navodi ga. Novih igrača vraći, pola će očumiti noge utorak. Pola. Sad idemo Ilija skirom kad ide.